soe in hiel netsjes pak oandwaan, de strik foar, want jo krije in lintsje. Ja, ik ha it yn de gaten. En de measten om jo hinne binne op de hichte. Mar wa hat dat bedein hân? Ja, dat sille we, dat sille we straks allegear sille we tekst en útlis jaan. Ja, ja, wat fine je hjirfan? Je wurde oerrompele by sayts. Je ferwachtsje dat net. En dus krekt wie mei elkenien, ja, ha ik dat. Hè? Dus dat oerrompelt je, mar ik waardear it wol. Je binne tusken healwei alven en alve op it gemeentehûs. Dan mei Frâns njonken Geek plak nimme en dan it lekker oer jim hinne komme litte. No, dat dogge we. Hiene jo neat yn 'e gaten? Helemaal niks. Ik ha sels it wykein ha ik mei myn kleinsoan fuort west, ik ha mei myn kleindochter fuort west. Der is net ien dy't in wurd sein hat. Ik wist niks. Harkemase Boys spilet in hiel belangryk elemint yn jo it leven. Je binne al 46 jier ferbûn oan de klup. No, ik ben by de Harkemase Boys as frijwilliger as pupillenleider en dan ben ik stoppe tot no ta ben ik noch steeds bezig as fan de mop maandagochtend ploech opromje. En daartussenin ha ik alle funksjes hast dien by Harkemase Boys. Ik ha 19 jier yn de tsjerke sitten, wêrfan 4 jier foarsitter. En wat se ferjitten ha, ik ha ek noch yn de ûndernemingsraad sitten fan it boubedriuw, Bouwbond. Ja, dat, ja, dat is wol in hiele protte op de list ja. Se krijt wol in gouden kleur as se yn it sintsje seit. En dan wurd ik fan jo sein, hurd op de ynhâld, dus dat komt even niet hurder en direkter, mar hiel sacht op de relaasje. Ik bin echt in minske dy't op in gegeven momint, as ik ergens oan dielnim, dan set ik my dêr ek foar 100% yn. Want ik wol wat foar de minsken betekenje. En foaral de mienskip, dat is foar my hiel belangryk. En dêrom ha ik my ek hiel bot ynsetten yn de ried ek foar de wenningbou, ek met name yn Harkema. It is toch net, it is wol it tredde doarp fan de gemeente, mar ik wol it wol bloeie litte. En dêrom moatst wol keuzes meitsje, dat wit ik ek wol. Mar ik wol wol graach dat der in hiele protte minsken yn Harkema wenjen bliuwe. Frijwilliger bliuwe, ja. Dan mei ik noait klear mei wêze. Dan kloppet der iets net. Proost allegear.